Thelma la licorne. Thelma se sent triste. Son moral est au plus bas. Elle voudrait être une licorne, mais son vœu ne se réalise pas. Otis est son meilleur ami. Il lui répète qu'elle est parfaite. Mais Thelma dit, découragée, je ne suis qu'une petite ponette. Soudain, elle aperçoit une carotte par terre. Une idée lui vient et elle bondit en l'air. Elle prend la carotte et l'attache sur son nez. Ai-je l'air d'une licorne? Je peux toujours essayer. Un camion passe à ce moment-là. Le chauffeur se dit qu'il doit rêver. Il s'écrie en se frottant les yeux. Serait-ce une licorne dans le pré? Sous les yeux de Thelma, le camion fait un écart. Brillants et peintures roses jaillissent de toutes parts. Oh, Thelma est une vraie licorne! Comme elle est magnifique! Elle s'écrie, je suis une licorne? La seule et unique. Elle est acclamée par la foule dans les villes du monde entier. Thelma savoure chaque instant. C'est une étoile! C'est une idole! Une célébrité! Thelma fait fureur. Tous ses rêves deviennent réalité. Mais elle découvre bien vite qu'il y a un prix à payer. Ses nombreux admirateurs l'aiment à la folie. Pour obtenir un autographe, ils la pourchassent sans merci. Ils la suivent toute la journée. Ils ne sont jamais très loin. Ils la suivent quand elle s'entraîne et jusque dans les magasins. « Cessez de me pourchasser, » dit-elle aux admirateurs en délire. « Nous voulons seulement te voir, » réplique-t-elle avec le sourire. Ce ne sont pas tous des admirateurs, certains sont même violents. Et jamais Thelma n'a lu de commentaires aussi méchants. Un soir, Thelma se dit tristement, « J'ai une chance extraordinaire, mais depuis que je suis une vedette, je me sens vraiment seule sur terre. » Alors, la ponette prend une décision difficile. Elle se débarrasse des brillants et la corne et du fil. Elle sort discrètement, évitant ses admirateurs ahuris. Puis, elle s'empresse d'aller voir Otis, son meilleur ami. Sous leur arbre favori, il lui demande de raconter ses aventures. « C'était amusant, » répond-elle, « mais je préfère être moi-même, ça c'est sûr. »